yao use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumigite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumucho busongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Unatafuta shule bora itakayomjenga, kumlea na kumwendeleza mtoto wako? Karibu Lucky Star Educational Center, mahali ambapo elimu bora inaanzia. Tunatoa elimu ya kiwango cha juu kuanzia playgroup hadi grade 6 tukiwa CBC compliant na tukilenga kukuza uwezo wa kila mwanafunzi. Lucky Star inajivunia mafunzo ya kompyuta katika maabara ya kisasa, chess, karate na swimming kukuza akili, nidhamu na ujuzi wa kuogelea, usafiri wa uhakika na salama kwa wanafunzi wote, ada nafuu na zinazolipika, madarasa mapana na ya kisasa, walimu waliobobea, waliofunzwa na wenye ari ya kufundisha, mazingira tulivu na rafiki kwa kujifunzia, vifaa vya kutosha vya kufundisha na kujifunzia. Usaili na usajili wa Januari unaendelea. Mlete mwanao katika shule inayojali mustakabali na mafanikio yake. Tunapatikana Kisii Town, eneo la Jogoo, kando ya barabara ya Kisii Nyamira, mkabala na Kenya Power Substation. Kwa maelezo zaidi piga 0715245923 au 0719594048. Lucky Star Educational Center, kituo cha umahiri. mwanzo na isano na chomo tenyo ko menalimo omwaka wechirwe na mangebere ne tano chingaki go sere tukel mulyoka magega yechipura go sobo chale bakakwane kiwa ya Kenya sarongoro gusi county ya Nyamira ni go chale ko nyata go koreka ase ewodi songo ewodi ya Kerenyo go ewodi elia Nyamaiya ase abarwanire kwanya tukoba abako raliwa huna abaku na huna omubui ya kema kenya abago machumbuye kuba ase ewodi eli ya Kerenyo nigo moskechale mya ungaro na kurose kyama kya UPA anya kwa koralwa mno mubui abago ase ewodi ya Nyansiongo omosike Jackson Mogusu na nya kwa koralwa huna omubui ase obachori obo wetra ase kyama kerika maitana PDP brawa na era moskechale mingo na gara kama kya brawa na era mugabana abwe county Nyamira muske amos nyerigo abago chintemo mwanzo mugeri nigo ko chori bwanya tukaba abokoraliwa ase turachonya okomanya na kibanya kababa nibirengera nibirigenda kurugwa ase chinsemo neri tukere muri okomwanzo mugeri magega yabachori obwo nigo habantao bagenda gusokana kubagenda yabangorera bachori obwo nigo ase tukatari tukulera ingwana ya omo
ngwana yae kubwatikana amo noko choro kwae buna omwe MCA okabiri bwe wodi eyo ya Ekerenyo ayuna yanda munge omwancho muligere keneko ngachinsaibire asenchira yo boikira nje ngongoro kwaro ni ototo nyangiri kurwa sense memeryo nigo tokubwatira nere Wilson Makoli. Mwancho muligereri ekeunga chinsabiri ni gotoko cha kurwase wodi ya Ekerenyo chingaki omo MCA we wodi yumu ye gosoma chole omo skechere miongaro nyatoko baga gotanyara koba gagukwana iko kubwatikana mono gochoro kwa elitukuligoro sanya koba gakwene kibnani garachi konyara koba gagokorera abamenyi be wodi ya Ekerenyo bonsi emiremo atari gwatana nagose atari gochora gose kwanchire kondi bwensi gotayo boy goni ganya koba kureni ngambya mono ase bali banya koba bwesokia na gwakachikura kwirira ere gochorwa koba omo MCA kabire bwe wodi yu muna gutumia ulikito fatigade Gisemba. Kwa majina anaitwa Keraga Geoffrey. Keraga Geoffrey, one of the chief coordinator katika chama chetu cha HUPA ama UPA. Leo tumekuja hapa na viongozi wa party Mozo Grassroots katika eneo hii ya Gusii region. Mimi kama chief coordinator nataka kuongelea kwamba jana tulikuwa na elections katika Kenya. As a party tulikuwa na candidates Kenya mzima. Mimi nataka kushukuru kwa wale ambao walikuwa na imani kuungana na sisi kama chama. Asama lietani gong. Mwanjo muligereri roboti ruto kusaba kwa birasa ngiro robotu kano ya wa roboti rukolende robotu bwatendulinga omo skechere ongaro na nyakabaga kwana sanya kabaga kwereninga mbya mono gojia ase abamenyi be wodi ya Ekerenyo kubwatikana amo na barugwa ke kura na komacharo no mwesio kabiri be wodi yo munago tumanyo mulikito fatigade Gisemba. Yemba ba minto bandu wanete botuko no mugaso bona ninjo mo MCO ini bwana accept mi to bale gasinengi. Eyo ni nkwana yomo MCA bwe wodi ya Ekerenyo umuskechere miha ongaro oyo ochoretwe ritukore igoro buda omo MCA chingaki obochori oboke bwakorekanete ase wodi eyo ya Ekerenyo bono nigo ababurire bonsi buchamo eryo babwatirane na bakore emiremo amo no nyambaria konya bakwamirania nere esiasa Lakini omo ikonya sai gore ndeta abantu paka nyore mbono iga abantu bare chiseri aiga kwenda Ekerenyo abantu bare chiseri abantu basumbogete se asengencho abantu bagurire bigogwa bakonyako bakurwania abantu lakini ekyo tona airire jamio na yuta komorembe and when you better vetted in whichever way please come and we work together. Ase obochori obwo bwerikore igoro bwe wodi ya Ekerenyo nigo Jeremia Ongaro aratiwe bona omobui bwechikura chiribu isato chipya isano na isano na ibere na oria oireteri bagari ya kabere asobochori obwo aserieta Francis Amenya kurasikia makiria kya UDA nigo nere anyolete chikura chiribu ibere chimya ibere na merongo kyanda na ibere itabauti yere amono murwaniryo bwange yabete chikura gwetania eribu eyemo nechimya ibere. To declare that the validly elected member of Court Assembly for Ekerenyo Court Assembly ward in this by-election is Ongaro Jeremiah Ijenga. Sawa ise naende mbiamono soko ngari baga eseko bakorere gasi uno mo MCO ino asenga kieye yugo chakira rero itake mangabere na isato na kogenderera kubwatikana na machibu ayo nigo bono omo MCA Jeremia Ongaro kurwasikia ma ekyo kya UPA abeire gagwa kapiya guchasi abakichikura bekerenyo ase arire eira yogo chakoreta abantu bonsi be wodi yo amo naboigo arache kurigereria mono amangana yechisemi obochenu chipara naboigo oboremi inse yo borai bwaye akamarikia mananasi
ekemeri oro inclusive ase ebintu ebyonsi tunyaka batoko bwaterana ekara twabwateranire to make sure abantu baito bakinire kuri stable yamo which is stable ende ebi byonsi mbigo ikase ase chiro mwanya barateyo indore chibara chingiya turabwate ne machinery na ne chivesa kurase county tubwate na county leadership to make sure chibara chetu chabere chingiya ukwanira igoro y'obochori obwo bweritwa igoro ase chiwodi isato ime ye kaunti ya Nyamira area ya Nyamaiya Ekerenyo na Boigo Nyansiongo abwase ababui barwete ase baria konya bagusirwa no mokonyi bw'umurayo munene bw'ikiama kiria kya Jubilee Dr. Fred Matiang'i oyo nainde orachie kuyirurukia ibandera y'ikiama ekyo kya Jubilee ase obochori obonene bw'umwaka bw'echirububire na 2022 nigo Mosike Isaac atebire obubui obwo nekimanyererio buna egesaku kyomugusi nkebwate obomo egento bono asabire obomo boiga bogenderere nomo choko umuyatwa chakiri chose chikure checho cha 2027 ikiagarantu atebanga tutagete kubekana Matiang'i ebikoroto agende isuko achikwegulira chisuti na inu mwarageti obo mubu mukamwa mukachikan chaje chikura ayo akanyoranga batanganira twensi pintu atebanga echama tutagetiga usi ni chama ya UDA usi yellow movement na inde tuachakira kubaro kinga ntoli buchukwancha echamiyo etwali chinguruga busi Kingo reporter Gatembe koro kendo yegotoka ime ye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirange kaunti ya Nyamira Nchefatigad Kisemba Mwanju murigereri tukalimulio kamaga y'abachauri bo nigo ababwatania abanene bekiama kia UPA bakurawa na chafure kenyaraka banyaka bakwereri bagalia bene atanyaka bakuikira nigambia mono ase ekiama kia UPA kenya tokoba agekoirari bagaligiya aso abachauri bo na kolengana mono abachauri bo zikoligoro nige kiama kia UPA kenya kabakoira ebirogo bibere ekerogo kia Kerenyo kigeretu na omoske Jeremia Ongaro na boigo ekerogo kia Nyamaiya igeretu no moske Kirisi Osiemo aboigo ase ewodi ya Nyansiongo ase umurwaniri bwo kerogekyo gwetera ase kerogo gwetera se kiama kia UPA omosike Kevin Maranga anyatokaba gakoira enamba ya kabiri. Kwa majina anaitwa Keraga Joffrey. Keraga Joffrey, one of the chief coordinator katika chama chetu cha HUPA ama UPA. Leo tumekuja hapa na viongozi wa party Mozo Grassroots katika eneo hii ya Gusii region. Mimi kama chief coordinator nataka kuongelea kwamba jana tulikuwa na elections katika Kenya. As a party tulikuwa na candidates Kenya mzima. Mimi nataka kushukuru kwa wale ambao walikuwa na imani kuungana na sisi kama chama. Asama lietani gonkuru kumwesimwa jirenya kangi special elect Nyamira County Assembly. Obo soku mbwaru setibwo ekora twakati ni chama chine ngoswa chiare ngoro chitwako bonyirira gose chitorusi chianga chianga chetu chire chindabusa nande tokora kantoli via esabuni atana safisa Kenya igoro twakora tege kone abantu banyamira tukasafisa Kenya na tunataka Matiang'i asabise Kenya. Vile mnaona kwamba wengine walikuwa wanasema kwamba UPA ni ya Wakisii. Zi Wakisii because tulikuwa na candidates 17 the whole country. Abantu ba minto baruete Kisii County oyo minto soro oyorigeti guns korigo sario bochori bwa Nyamaiya tianyarikana umushimi wito Onot Mugrango okorukuchoasi Nyamoko oyoro yo mobo naroche na witness etio goita nonya ne omu agent na tari ensemo yaye magatebyo mweshimiwa Kevin Maranga oyorenge candidate yeto ya UPA to kumoyo chikura chiri kwa bwetu nde chinke sana kobunde chikura 70 nege ntekene egeke sana so must imagine next time will improve ya kare kante gora sawa na inchi aso bochora chi wodi jisato yanka wele ngambi yamona egekora
abakota magana ya ramaya cheni si chonse byase tole toimokerere tore cheste chikura ntuobwa na tole nde chikura nchibasa koibwa serikali yone gotokosanga tuake kura twatamago chinyomba tiga twate na injera twale na bali bagocha abayibi bali bagocha bagotubera chikura cheito are gusaba baisimiwa babakori bigosaria chikura na gusaba komorembe bachibatige banchere abantu baito bachore nenchera yabo eri baganirie eri omwerio ana are gotebia abantu be media bia mona asigasi mwakorete ritukoria igoro egekoero nyentari inwe anga mang'ana mange ayabangetwe with the UDA team angabona obochori bwitu mbwabeto buya tebie aba kusi bali bakoruga iga bago support esemeli ya moino ntwe tobwate ekingibin ekorokwa Dr. Fred Matiang'i na mwancho muligere kubatikana mo no bachori obwo nditukoria lero nigo menyi bo muchuke chauri iyo gotoka mi ward Nyansiongo beso kena baro gukwanira ali banyanta bakwana keri tukuri igoro aso nyaka bakwana ngambo ya mono ase gochia ase ogochoro kwaye omoske Jackson Mogusu na omwamsi omuyiya we ward eyo sia marita ngor good deputy ogenche umbaso yongwa kalitanga ni yongwa kira bagusibo nsia se babe tambia mono gekone bato kolereta omwana oito Matiang'i konyora mono ntwara goja konyora obuya bunobo Matiang'i ita segwe na bonsi bali barenga se Matiang'i bonsi bali bare kolega asi bonsi nyasaba abaseseni tokorera kiyero ntwa bana abanyanshongo na bakire mbuya mono ewoti ede nyanshongo bararo buya bwa odi twatoro tumwa omwana oito Matiang'i abayikoyo nali baratorera na ntura basata tore ngasi gocha somo rai twacha wala to yokuru Jackson Mogusu twamobongesire koba omwMCO Nyansiongo ward twagokire gubuno bora obochori bwabete yesterday bwabete obochori obuya nawe bwabo butukanwo boroboke lakini nyasaye nanje taga tobwatesi tokanyara gochora omurai oyo Jackson Mogusu bono nigo tugusaba Jackson Mogusu oyo buna twamochoreta intu buna abantu ba Nyansiongo ward tobwaterane tobegente kemono na abantu bali babetage nestina intu gatobwaterane toigwane buna bana bamwe intu nabagusi intu nesaiga yo mugusi tongo intu twabere no mogoko asichikura chiao nyarete ko bachiko korekana ande twabere no mogoko buna abantu be ward bonsi twakire ngambu ya mono asengenjo abasigari mbanyarete ko bakobere gatigati buna eserikali bakanyara ko bagotobwati twaka chikura chio bane no bwasyoku abwasi mutara igumonto ndi bwensi achikobeke claim ase code ngo nigo tobwata no mogoko monna sana asobo joli twabwata litukoria igoro nigo bwari ngobo chori bwabwata mang'ana mange wetera ase eserikali lakini ngorangana Nyasaye tuanjete igoro ase getiege kia Matiang'i ntwageta getobosoku Rukustela madaraka mama Jensi kwa kambi ya mona saba abantu baito basogete igoro chitariki 27 ngatwa bwato bochori bwa Nyansiongo ward tugaka chikura cheitu biya tugachirenda biya amatoke agasoka yaramaya tugwakira abantu bonsi mbiya mono agekora security yarenge taiti chikure chiakorekanete haki na ukweli to torosalie para torosalie twagachere nonya ne chichochie municipality bono nae turigerereti egente getangani mbiya mono esekero gokeritwairete gaki Nyasaye no muya bono nkobasaba 2027 nande mubwaterane igo bagambo chiseita agusi egera na intu tororo bora gwakira na IBC mbiyamana asoko bwatara na mwabwatara na chiburuburu na nyatagete koba makaleto ngagejeje mwanchwa omorigali omwana siasa kurwase bunge ya kitutu cha North namone ward ya Marane secretary Jadokari na yobwango iga sigati ya bana siasa bali banyakaba bakorokyo kokwa kwabo kubwatakana amana bacholi banyatako kwanikiwa ase omoske Dr. Fred Matiang'i gosaba bwatani baye banyatako bakoegwa okoboko na wakirwa chikura na gochorwa koba abamusia baja ime ye ward gose ime ye ward ao gosi ward chisato ime ye county ya Nyamira omwana ito ukoroku Matiang'i osokire nanga kiteyo togo chikora omwana ito Matiang'i osoku abantu baito mwasipika moranche abagusi ase mwareta twesipi bipindi binde tibichati ya bihoto Tanzania towakere Matiang'i kura mwaro chichi
chukua chake tuwe skimu niwe chake tuchonsi plase matiani na inoma marani wensi pe abage tutu toakere matiani kura. na mwanchumuli tukwirana gwikase bunge ya Bonchari nigo mujumbe we bunge yo umusike Dr. Charles Onjoke litukolia lero anyara koba gakura umuyiga buguchakigwa bwobwagachi bwe skuru yo Boroso ya St. Charles Nyangororo Primary ime ye bunge ya ime ye county yani ime ye ward ya riano mwanchumuligereri ime ye bunge yo ali tukolia lero obwagachi bwo boligereri kose boro biri gochikoira angechi mshiringi chimilioni chimisana ibire nigo bogokorwa kubwaterana hamwe ne kiombe gya Safaricom Foundation. Shida sio mimba. Ni kulea. Sasa hii ni mimba. Ngoja kwenda shule ndiposa tuwe na wanafunzi wa kutosha, hiyo ni jukumu lenu. Si ndio? Yes. Making sure that you neka magamke uneka nkeiwa ni jukumu lenu. Mole ndega like your own. Kama tole? So that this our school, we are proud of it and we must make sure it succeeds. It means to be shining. Some years back, I built a small library at Nyamyogo School. Small library through CSR. In the old zone is the only school which has a facility for meetings. You know, Mwalimu? And the facility is that library that I built. Long before I thought I'd become a member of parliament. Or maybe sorry, ni manje tese vile. Ni manje tese visara vile. Na tunaomba Sospita tafadhali mtupatie walimu. Walimu wa nguvu. Sio hivi hivi. Nataka walimu wa nguvu commensurate to the infrastructure that we have here. I'll be monitoring that we have good quality teachers or committed who can make this school go places. This school, it's easy. It's easy to talk about a secondary school. Yes. But we must put our effort today or this time on the primary school. Na hii maneno ya capitation, Ministry of Education tafadhali. Weka pesa ya kutosha. Weka pesa ya kutosha capitation ifanye kazi. Pesa ya infrastructure development. Weka pesa ya kutosha because a lot of schools don't have like infrastructure. And you're talking about CBC, the requirements are heavy. Mwanju murigereri chingaki checho Mosike Onjoke nigairari baga gukwanira gokoze gukwanira ogotekerani gwakwo kwagachwa gwe skuru ejo bobundi gose TVET imeye bunge yo asanya kabaga kweresa gosega kwerera buna nigo igatia abantu bali batubwatio manyi banyatuka bakwamererie gatambukire kyo na kwirira ensemejo kobo gose ensemejo ko rwali baga lyo bwagachi bwe skuru yo bobundi asanya kababo igakomochia igati yababwatani agose yabamererie baye ase ogwaka siasa jitabwati obomanyi. Nikaingia nikazungumza na darasa za ukisi. Wakanambia endo mwali. Na Kilagolio sikiza vizuri. Kilagolio tagarabia. Kilagolio uko hapa. Sikiza vizuri. Wakanambia endo mwali. Endo mwali kwa sababu mwali tuko na Omwali Primary School, tuko na St. Vincent High School or whatever school you call it, and the church. But there's enough land. Tuone beacons imefika wapi, ndio tutoe shamba kidogo tutengeze TVET. Unanielewa? Nikaenda Omwali tukaitisha mkutano wa kama huu, public participation. Na wakati huo Tobiuka akatuma mwenzake alikuwa anaitwa Ngiraini amwakilisha. Hospitali alikuwepo. Tukazungumuza ikaonekana ya kwamba tumeelewana, tuendelee mbele tufanye survey. Mimi mwenyewe nikatoa pesa zangu mfuko, tukalipa pale Kisi ndio survey ifanywe pale Omwali. Tujue beacons imefika wapi. Haya. Nikatuma yule manager wangu Thomas Nyakundi na timu yake. OCPD wa Kisi South alikuwa anaitwa Majinja. Hospitali kuweko
na watu wengine wakaenda wakaro mwali na abantu bomwali mwiwete akasema mmekuja kufanya nini? Mmekuja kufanya survey. Wakasema no way, mwezi kufanya survey hapo. Hospital kanipigia simu akasema hapa kumekuwa kubaya, we can't do the survey. There was hostility from those neighbors bomwali bamitokera goli no manyetebo hiyo, ndio. In other words, wakafukuza serikali wakasema wataki TVET. Mwiwete wakateba mbatageti TVET. Mwiwete ona kila goli njoko boli. The first project would have been a TVET, which is like a university in Omwali. And today we are just talking about a TVET because of some foolish people, some ignorant people. They know the importance of a TVET, and we entertain them. Don't get like that. No, we can't. We cannot be serious. Some busybodies, some foolish people who purport to be knowing things but they don't know anything, wakakata. So, tukasema okay, karega ambera, mkuigwa na will come back. Today, try dano lolo. And you know, these funds don't wait for you. Niko tokanya. Hii pesa ya serikali haongoji mtu. Ikienda imeenda. Sasa tukisikia watu wajinga, tutaendelea kweli? I'm a product of good education. That's why naweka mkazo kwa elimu. Manchumo ligeli goikirabo nigo tokugenda umutimo komokego tokwirana togendere na mange na mono asensemo ya kabire nigo umoriki to Daniel Ntiri nyata ko baga gutwariganira oroboti ruwa bene asanya ko kurigereria amarito no bibori buga abana abakegose bali bataranya ko bagoikira miaka eri ebwendete abakoro gwanga gosese kusonga tabakana nga teenage mothers gose teenage pregnancies ejo atogochikonya ko batokurigereria gose oroboti ruwa Daniel Ntiri togochikonya ko barokurigereria ase enchire bwe kigima igoto skochiale tse tukire chinga kitoko enda sensema ya kabiri mutimoko ase gekeke. Unatafuta shule bora itakayomjenga, kumlea na kumwendeleza mtoto wako? Karibu Lucky Star Educational Center, mahali ambapo elimu bora inaanzia. Tunatoa elimu ya kiwango cha juu kuanzia playgroup hadi grade 6 tukiwa CBC compliant na tukilenga kukuza uwezo wa kila mwanafunzi. Lucky Star inajivunia mafunzo ya kompyuta katika maabara ya kisasa, chess, karate na swimming kukuza akili, nidhamu na ujuzi wa kuogelea, usafiri wa uhakika na salama kwa wanafunzi wote, ada nafuu na zinazolipika, madarasa mapana na ya kisasa, walimu waliobobea, waliofunzwa na wenye ari ya kufundisha, mazingira tulivu na rafiki kwa kujifunzia, vifaa vya kutosha vya kufundisha na kujifunzia. Usaili na usajili wa Januari unaendelea. Mlete mwanao katika shule inayojali mustakabali na mafanikio yake. Tunapatikana Kisii Town, eneo la Jogoo, kando ya barabara ya Kisii Nyamira, mkabala na Kenya Power Substation. Kwa maelezo zaidi piga 0715245923 au 0719594048. Lucky Star Educational Center, kituo cha umahiri. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati enda unsialia utagete showroom yeito nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingencho
au ayuare ye chikala au na wigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono mbabwate normal corrugated na wigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chi gauge emeronge tato asama bate ali aye chi gauge emeronge bire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanju murigere karibu sansa meiga ya kabiri kiunga chinsa ibere omo wasiri bwechisami musikechuri asimigoso gamba nigana kiribuna serikali ya Kenya nigebwate mirobali ya bene gochia kogendera gusira University ya Mariketabna Open University of Kenya yogotoka ime county ya Machakos musikemigosi nigali gukwana igali tukolia lero chingagenya kabaga kwikira ukwasika kwikira na ase omwega bwokobekerwa bwechikutu kwa barokwa be university yo ase ntunda ya kabiri guse second graduation ceremony. Digital transformation is not a luxury for Kenya. It is an essential driver of inclusive development, global competitiveness, and sustainable progress. As the Ministry of Education, we affirm our commitment to supporting initiatives that position Kenya as a leader in digital innovation. As I conclude, ladies and gentlemen, once again, I want to commend our graduates of this institution for making it this far, and congratulations once again. To the graduates, you are being sent out today as women and men of integrity, professionals ready to help the nation address complex challenges with creativity, accountability, and practical solutions. Kenya's future depends on your ability to turn ideas into action. I have full confidence in you and in your capacity to excel, and once again congratulate you on your well-deserved success. Na mwanchumu rigarali munachie ebi na omonene omukoro David Kenani Maraga litukolia lero niganyara kabaga kwa nakia bunare tarigo chikonyara kabaga kwa na chibe sa chimanye kitabuna ogosera gochia ase abana inchi gose abaki chikura chinga kiyeganda koligia okwerwanira koligia gosirwa lyanya kabaga kubolikira okyo bwenze asobo chale bonne bo mwaka wa 2025 kolengana nere nigo igetambukiro bune kyo gosegeta bukurumi garanchi manyereri no anyene chibese chikurwa gochia ase abantu ase chikonyara kaba chikurwegwa waigo niganya kwa kana kibuna rais kwa guli bagali okora insi ya Kenya nigaranya kaba kurwania obukurumi ase birengo bigoromo. I get the most competent people in our institutions chikorega sibuya muna bana chisukuru. I was telling Professor Nabanto Bandi Kenya get in a place where all these other African countries chiwene to kutuma bana baba bakane efisi ya konye bintu binde abana baitu bagendera
because we need to raise the standards. And when you require to some university, more standards were high. We need to raise the standards high. What am I going to do? I'll make sure the institutions are manned by competent people. I'll give them positions, but I will demand accountability. Trust me, I will demand accountability. Lakini ento kena batebia kanane, ente kena na seven to beyonce. Chibesa chirimoji konga mo kombe kama okane. I will account for it. I'll account yemo. I mean, I will give you an account. Egere tutigo boibi, chi hospital tutu arama Mario Gororo, abana bagende chi sukuru, erinde bintu bigenderere. Onye to kuna kungainu watu areta ruchibese nga egento kende takwatebia. Njitindi yuko sera muntu. Sorry, tigamba tebio bokene, kamoranje to yuwane, njitindi go sera muntu. Na nindete rubono chibesa iga chigunia, tindi go muntu ebese nga chiko ngakirekura. No. Ekina kikigerete turabono. Ekina kikigerete turiga se turibono. Mumenye teigo. Ekisabu tumotata ituwanchirana. Na mwancho muligereri amata yo mugaka Peter Mukaya kurwa sekenyoro kia Kenyambi ime ward ya Bugichore county ya Nyamira nigezo kirina kugania enyara kabage gosirwa n'abantu moyo buyano kugania kuya elio umungina Teresa Gesale Mukaya uyu osire mabugaya asenya kitaya tenwe kikubwatekana amono buroiro bubukagire koba obwengoro anyara kaba gako gose ebili yaye enyara kabage gwakanwa eyere wetani shiringi chi gose ange shiringi chi milioni ibere linde umubiroye unyare koba agoko nigwa linde niko ba anyare koba ba kwene kibuna nige amatejo ebwato kugania kuri goro kigimo muna gutume muri gito fatika December Yamateyo mugaka Peter Mukaya nyanchoka kurwa sekenyoro kia Kenyambi kegotoka imeye ward ya Bugichora ebunge ya West Mugirango besokire na kugania basirwe amahona abantu bo wancha ukuya erioko mwenia umungina Teresa Gesare Mukaya oyo ase chinga kiechi ebere ya nyagitari ere ye milioni ibere nechinukuta isano ndiyo mono nche marieta nengor kupita Mukaya nyanchoka no buone oyo sirete no mongino no bera kurwara matuko no yo minta bereza kurwo mwako urigocha gocha ora bera kurwara one kurwara kwa igwa teko so akorrekana uja kromo tinyo gatana twaze kumanya nange nakikurwa kwa ikore igara konye to kumugweni bintu tamanyeti akacha kwanda okore sache ko maene na sinyurwe ntongo kora timbo atincherende yonse kibese twabere tukurigia twaonire bintu mu kitwakore tubugweni umutinyo gatano umungina Teresa akagweni waso ukugweni wogokorerwa ububari wenkoro iri akagwena akababuya agachanka asekere kinya sae na tokonyete tukanyore bitoki tugakana aso gwakana epiri yarenge nene naende kerekyo chiarenge emilioni yemo ne chimiki anda chilifu milioni 1,900,000 elio mungina agacha senkeye akagenderera ko baibu byakagwene tanande tokagoka twensi ase family korengana amone yamateye nigo batebire umungina Nyagusira Teresa nigo abere gagokorerwa obubari bwenkoro ase entunda entangani akoreretwe obubari obwo naigo bwairerete eyamateye utumya kibesa chinyinge korende egesiekia nigo abwenete nainde amatuko make boigo agakorerwa obubari bwenkoro egento keirerete ebiri ya nyagitari wika chishiringi chimilioni 2 nechinuguta isano korende egesiekebe nigo asentunde yiga abagagusiria obogima bwaye egento bono kyabetereirie eyamateye wesokia na kugania basirwe mungina Teresa nigo twamwirere nweki akabwenigo lakini ndikanyarikana tabwena oikirosirire ono munasirete bili ya tire yaigire 2.5 million ona sesa ulikonyana ndi twarigirie chinde chinga kichamaga twachandikire twonirie bintu ono munasirire kibesa chitakere chiakanwa mana ko rushumo chali tomarende 2.5 million Maria tangoro ku Janet Mukaya oyo sirete mamu mto gato sirete gafura atukwa na plan yange kufa egento tware gusaba abantu bamito abarai abasani abantu ensi yonsi abaina abasani hakito kore na motokonya moto toro musigo yo tubwate no morito
bono tutigarite igo gocha koeni omong'ina oria one iga na gentwara oboremu na abana baye batwara oboremu bamomwa bochire niekere morambwata okoboko naende nankobasarora ekimoranche enkonye mama obeire kagochandekana oborwaire bwa enkoro twabeire tokomoshughulikera twaonirikera egento tobwati motu ntobwati magega ase eng'encho twetiganire korigia chibesa tomobweneri korende yaikire bono twaikeirwe omoerio Kinkoripotera Getembe korwaiga Kinyambi eyegotokemeye ward ya Bugichora ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira Nchefatigad Kisemba. Manchumu ligereri gwikira buno tokorera amang'ana maye chinsa ibere kurinde ngogo gotigana roboti rwa bene korwa se mulikito Daniel Ontiri uyo nyate kabaga kurigereria century bene ingana igoro ya marito agenkio na boigo abaibuli abubare abana bakekonye gosebanya tukaba kwigweterana kanyara abana kanya bataranya kabayo kugira emiaka yokoba abantu abanene ase abokuboria kogante kurwegwa abana abuga abanyaruka banyaka bagosirwa ase chinjira ao nchini ngoro kwaro ne toto nyagiri kurwa sanzema imenyererio niga kurwa Wilson Makolde na boigo kurwa nsema ya tandu niga kurwa DJ Atano Kevin Ongeri turigereri roboti oruna nere Daniel Ontiri Chinga kiense ngima yenderete guchingira amatuko 15 n'irimo yokurwa n'ibikore by'ubonereria sabasubati n'abana baisike ikiga hasa roboti rwa bene igoro ya marita mapema hasa abana banyeruka kisababu chikwirira yo koenekigwa emyaka kimono ekwenyora semechandega ase bikore byo byikire hase bono akiria kibwenete gokorwa irigo siria ebikore bi gati ya yande korengana n'obutuki kuri umwaka w'ekiri bubere na 2023 chikaunti chonsibere chiagusi igo chenyorire hase mechandega nasa marita mapema hase kaunti ya Nyamira nigo erigetie ebirengo bimerongebere na isano na isato igoro yemia yerigoro nebirengo ase kenyengema ebibire 10 na isano na isato igoro yemia ekaunti ya Kisii nigo erigetie ebirengo bimerongebere na ibire igoro yemia asabana banyaruka baria baikire emyaka yokororerangi gati 10 na 19 nigo batebekanire ko bahasa maritaya na bali n'abana korengana n'abana baiga bali n'abana amaritabo nigo baetwe n'abantu bomanyete muno abo bakwebacha babatiga bachandegete boigo tibaranyoro boene abande haso kwengerwa bakira batali gukwana hasi chingaki. It was last year December wakati nilishika mimba. Of course I didn't know nilishika hiyo mimba. So this year around February ndo nilijua. I told my mom venye niliambia baba mtoto alikataa akaniblock na hatujaiongea. Mimi nilifanywa SCS 2 weeks ago, hata sijapona. Hata pesa sina. Wazazi wangu hawajiwezi, hata sina maziwa, diapers. Nilifanya grade 9. Egati yabana baoneliwe hasi chinyigitari ensemo yaboneye. Wakati nilioga, wakati nenda kuvaa nguo, huyo kijana akakuja akanipush kwa kitanda akanifanyia hivyo. Mama wangu alikuanga ameenda suku. Nikuanga mimi peke yangu na brothers zangu wawili wadogo. Monogo cheime hasa botuki wegeta seni Getembe ubutaka negati ikisababu kirecherere okomentekana kwa maritaya abayibuli otatwara chingaki n'abana babo cyoko bakwanira na kubasigeta boyiko kubasema igoro y'ubugima ase bitamero igoro yibibarwa kobayirera gutwara chimbwa kitabwenereti ase umugano bw'umugusi chogiye cyakabeiro ko ikikiarete chogi abayibuli abanyene mbaimukiriti gitambukiro yoko abana baba megeri na mahorokereri ekero babairi batabaitia megeri na mahorokererio abana aba banyora abana banyumba iyero komoche itarenge ase igisaku cy'umugusi umugusi no muntu ore okora ibintu byaye no muroberi goika ekero muise ka akire buoye na riari gusiburwa ukikonyora abantu ko tare konyora abana nyumba Iga ko banyora kemeroberi yakire keremeroberi yakire eremeroberi yo meronge yabanganya nyangi yakorwa igo bakore nyangi bantu baragira bantu batenga
nonya isibagira kianyenywa biria mete kianyenyu bagaka babugima kano bateba nga baba genda buyo nyumanche maya kare nisigani yarenge muochogono turengo buno muochogono oyobeira abere chogi buno gwacho yabeire chogio aki kyumugushi atebete nga nyansa rurango rirari kurubonyando ngaingochia nyamutimia mutimie getinge gose poiko bware mbochange sibagira kinyumanche bagaka banyuibwogore kurengana na bagaka baiga ukonganya kwa bana gocha se tauni au oboigo kiabikiro mochango nogonchiria gwichingencho cyomugusi ese chogororo ni chogi ya igokori aziginyi bone chogororo yo mwana chogoroire gesa kwenyumbe iyo oretire chogororo ni chogi ya igokori aziginyi isiginyi bone riomana umwana wone karako nyorera umwana nyumba riomana ono ndirikobo nona abanyene mbali ko burinki kiabeteiga kero kendo umwana ubina aragende usemboli tobuli ndali kusaji nanda kero kena chikurusio bolito ese nabwo abandero ya ikeire ongainwa oreta bono lende chogororo iyo ngana no bolita uchikori korusia yama yakoleta bune ngekoleta makweli negento gikoirira bolito bwa chabwango matukaya ro bolito bwa bwango gente kenene engencho ne ya changa abantu banganyira abande kurwemechi bachire chi town tokoro urbanization abantu banganya kurwe town abantu banganya kurwinka bagende town abande banganya kurwe town baretera abanda mangana ari chi town bayaira igona mangana chi town kuna mangana yoboke na mangana ndaega mukali korosinga slay arura ali aletru kinege yakoleta mangana aya kulingana na Happiness Wirere umumanager w'abisi y'umuimendere bwe county ya Kisii ibikore bi nigo bigenderete gukina kerituko nigo biganetie ibitambokero bya bwango egento gekogera na intuto abana bakotekerwa bakonyotekerwa advantage banyora marita bwango muri yokonya bako ba free na strangers aba batomenyete na baro baruranga na abantu bamwabo lakini guchumotu gaiga kwanyora abantu abaiga na baro bateka advantage ya abana abaiga kuba defile na abana bono takunyara koeresa asengenjo abaiboli abange bali kuinya kotegerera abana babekere bagukina ekero mwana agotebyo moiboli nga nyarebe no muntu mobe musacho ndibwensi gocha nyarebe no mobe umwana moiboli yakorana ngumwana wega agocho munereri nando umwana we achakire kuba mokora tari guchiotegerera mwana ibine bibintu bibigocha byachangia alafu chi family nchire chigoko nyama tari kwenyara kwanyore family ebwata abana abange kwenye nonye family planning mbakoreti ya make asengenja abana abale bakuru poor families bachikomenya mu abantu barekera umwana we akiri komenya oro kwanyora umuntu uri take advantage y'amano umwana wega gusega abuna bona ali sobo none ndagira bakurirana tamanyiti mwe buri tamanyiti ko mu advice y'amatebinga ekero gukina obwene robe igo omentabuna amegeriega haisa koirwa asemesangerekano aho ekinge konye boigo asukurwania ebikorebi awareness yiga tari bana abakinyaruka cyoka tibwene iri ko gokoreru baka bana bamuramba bwene gotebugu none ki baraza amatanga yiga abantu bagweta banya gukwana umuntu nabwene yatene burunga atebya abantu ali asamatanga baikaranste aba sensitizing umwana nyaruka gusa umwana umumurekera ari nyumba nabwene ira at least unaikaranste nyumba ari mwabo oyokomogosera omoteba ekera motebire na intu twali gichinchira chingiya cyogukwanira oyo ogokora ibintu ebi aya umwana ukire komenya mwago umwana umumura nubwate umwana ebinyaruka moerese motebya abana bamino kurukaro mate myaka iri mikuru twagatebigunga turi konywa museino gostori gokora bintu bina angena seino bono squeeze turi kotebi bana baito yaikire bono tomenyete na bana bandi nyumba bakwa abana bandama amarito bono iye ebwena ile totebani torekererani totebani biya na bagaka babanene bakwena na marita yayiga na barabuga kimba bwena ile besikasi nini barora abana bake asugwancha kwabo ase birengererio byabamenye kurwase county ya Kisii go bamochetie abobisa babana n'abanyimbo ase kubeka hebese mutwe ikikirira abana baiga gutigara semechando akamenta buna hagati yabakagerwa nigo bagutumika kibese kwerusia ase musumeno werichiko negati abo nigo twabisa masio ase ngincho y'oburendi bwabo
ukugania nkororo ukubwaterana ne serikali ne byombe bitali bya serikali nyina abantu bene asoko bisiria no mubwekano no mwimendere pwe county ya Kisii. Musubati Donya Doris Aburi uyo mapemu mutinywiga araige karo ase abisi yaye nabana babwata abana asoko basigeta na koba umoyo asubugima. Na watoto wasichana kama saa yuko na mtoto, please ende ufanye family planning. Mnanisikia? Yule wa kwanza akiingia, wa pili kuingia ni rahisi sana kushinda yule wa kwanza. Twensinto bwategetari gyokubwaterana na gusire bikorebi. Nkuruputari gataseni kya Gatembe kurega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri. Bagaka ninjo ninjo Gatembe ninjo darome mangana man bagina ninjo nimire mulindi yedio mungu nuri mwako uriaya mayanga chintanga chiokaru mbara kiraseke naki chintanga chio utakongetie bire utakongetie utabete muntu wechinguru onya yora wege tesubosa otegemea to sine byangu usine nyumu sacho otegemea tae usine byamu ka usine muromino no usine muroria tubwatike ngo kae tubwatike ende se inabu kento aibono ngan pado ni sote mete nyokor kwa ile miaka yako inge kanire pado nyokore ngereti ya komi chintenge chiokaru mbara kirasika chimbaro mete ne gete konsana ngede tu monto mor kino ndo tu ndo hako ba boro na hindi tiga tu ekore to teme kweligeri bagaka ninjo ninjo Gatembe ninjo darome mangana man bagina ninjo. Are you looking for a school where your child can grow, shine, and achieve their dreams? Welcome to Lucky Star Educational Center, where excellence begins. We offer top-quality education for learners from playgroup to grade 6, fully CBC compliant and designed to nurture every child's potential. At Lucky Star, your child enjoys modern computer studies with a fully equipped computer lab, chess, karate, and swimming to enhance mental skills, discipline, and swimming ability. Safe and reliable school transport for all learners. Affordable school fees. Spacious and modern classrooms. Highly trained, competent, and dedicated teachers. A conducive learning environment. Adequate teaching and learning materials for every class. Interviews and January admissions are ongoing. Enroll your child in a school that cares about their growth, confidence, and future. Find us in Kisii Town, Jogo area along the Kisii-Nyamira Highway opposite the Kenya Power Substation. For more information, call 071-524-5923 or 071-959-4048. Lucky Star Educational Center, a center of excellence. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited Nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores Nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwocho ganya chirangi
goikabunuraganie ochoganire erangijiga asedukejiga ya Uhuru Superstores na gokwege namuna ekale awatagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukejiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumu chujigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simu gwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.